bw'igikaro kia bamenyi be kaunti ya Nyamira hamwe no mubisa munene bw'obochano Mary Muthoni weekend yeiga niga bamenyi be kaunti yo basabirwe besokie iri kurwa ebirengereri byabo igoro ya magendero baganitie eserikali enene bakorere kaukwana ase nchira yesimi homosike Jeremia Migosi oyore gati ababwatani balia bakora omorobiriyo nigatebire buna omorobiriyo nigorabe inse ya Inua Jamii Mashinani eyo ekagenda kira county Goro kucheremambos nkorwese county ya Nyamira West Mugirango constituency ntonte de gotebe abantu bitu ba Nyamira ntobwateri shirika eribwate abo bisakuru ate serikali n'abananchi naweri bisha sigonsi bari bagweta ase Kenya yaito kunyara kurigereri ngaki abananchi bagendererete banyara ko bakonye mechanderi baranyara ko bagutwara shirike internet member yemo ekoro kuinua Jamii Mashinani eito bwata babisa bakuru ase serikali n'abantu bonte ne shirika ya twaro sichusi eyo wetana nebinyoro tunyakuriya sabantu baito bari bachandege tunyakora kitwa batoko bakonya litukolia Jumapili eliga kale tariki 25th ntobange togoto mukutano Nyamira na ebintu togoto kuliga Nyamira because Nyamira yetu yatigere magenderero na ndekero twa licho cha team team member tukabarangeli tukaba invite banchire gocha Nyamira batnyare ko bagocha bagotegera amangana anyamira issues chedo chiruto ete sababu ye shirikeye no kugenda saba na inchi boka banyene banyare ko bakwengage n'ababisaba abandi bari kubate serikali so tatunya ko rangaki no ne serikali asibindu biwetara akora nyako bakolera igo ntoje totoke gusiri tukolia Jumapili to expected team a patron ye chame ye shirikeye APS Madam PS Mary Muthoni APS ya Public Health na then to expect ya babisa bange kurwa serikali au bakunyara pagocha ese account ito ya Nyamira ekero to kwanda county chinde okonora bana inchi bako eguli baga banyara kubudu nona asepara mebierembe nkonyorore nga ekera abana inchi bagutinena konyora babisa bali batenezete para no bara somukuta noli sotate abanga abantu ngote barenye para nagendrete eyuetayo na gitena kitwaro tenga mbuya senye Nyamira ito atigere maiga kemagendero igatobarete Nyamira naintu sotat naintu anto bitu Nyamira banyara konyore opportunity be express ujasio waneteseni ye kurigene ngakitwa nyoro obokoreri kurwa serikali both at the county and the national government nyakwa tukengage tokora tunyakwa togosko kuchimoto sotate anto bitu Nyamira mbana kwa utigaramayo tegenteke nikili tukeri n'abana inchi baterirwelia Sunday ne emechandeli yonsi baroche bili batakeje bakwena bicyatsi sirikechi kusina serikali elibanyale ko bafire tinga ebinde bisa ko ba improved amaisha abana bakogendera ndoko teba ba inchi baito Nyamira spero Nyamira mumanye tenga nonekera bali mu bakoliku ntubantu baito Nyamira mbali koliku asenje ntubatu bantu baito bakonyara bagutorerera kurwa serikali the same nekera baskali bakoliku Nyamira ito ntubati nono mu CS osomo PS ige kogerana ban malaramisha ito ya magendro maybe kuru Nyamira ntuntuli gotoka ase national government usekera abantu bande bako bageru kedi yeskurwa serikali ige ndonde utaba abantu baito Nyamira utakera bali mbechae amauwa bali babwa tobo kongwa mauwa abantu bonse banyali ko babagocha tunyali kwengage n'abantu aba tukusanto besekali mpaka karororo sutadi nonekero tokote bunye para yagachiru batu aboli gali nga yagaje to onye sababu nere ntwekera abantu bande buna chipali chichena nducheri gotoka tunyali ko batokwerere suninki na tukuru wega tunyali ko kitura engage kuchimoto wega so tati kera abantu bande bako narwa bako narwa ko nyikurwa serikali abantu betu Nyamira mbako bagutumaya